Soutik mwahu koarusie. Soutik en rahnwet oh wia soutik ehu me kapai. Mehlel ong komwi oh ngehi, kitail koarusie me momour, konehdi soutik kapw en rahnwet. I kamehlele me wia kisehn sapwellimen Kauno Koht pilahn ong komwi oh ngehi me elehieng atail kak en momour, pwehki miehte pilahn en Koht ong omw mour oh ahi mour. Mwohn ei pahn doudoulah, keieu kaping ong Samatail Koht, keriau kalahngan en kupwur koarusie mehlel soutik kapw en rahnwet. Ahneki ansou mwahu wet, mehlel soutik kapw en rahnwet, pwe I en kak en pil wia ahi kaping, mehlel pwehki sapwellimen Kauno Koht kalahngan, limpoak me sansal mehlel pil pohn ahi mour. I kamehlele me miehte pilahn en Koht ong ahi mour, me elehieng ahi konehdi soutik kapw en rahnwet. Eri, mwohn atail pil pahn doudoulah, kitail ehupene kapakap nin duwen Pwuhk Sarawi e mahsanih me nan mehkoarusie me kitail en kin wia, kitail en pohnese Kauno Koht. Eri ni soutik kapw en rahnwet, mwohn atail pil pahn doudoulah, kitail pohnese Kauno Koht ni soutik en rahnwet. Kitail kapakap, ehupene kapakap, peki sapwellimen Kauno Koht kaweid, pwehki sohte ngehi mehkot, nin duwen ahi kamehlele me wiahte dipwisou en doadoahk. Pil I kamehlele me kitail koarusie, kitail sapwellimen Kauno Koht dipwisou en doadoahk, eri kitail koarusie pil ehupene soutik kapw en rahnwet oh kapakap. Koht limpoak, Koht kalahngan me diren mahk oh limpoak. Ni soutik kapw en rahnwet, se ahneki ansou mwahu pil ehu wiahte kaping pahn kupwuromwi, mehlel pwehki sapwellimomwi kalahngan, limpoak, mehlel me sansal pohn mour pwukat koarusie. Se pil kak konehdi ni soutik kapw en rahnwet. Sahm, kalahngan en komwi ni soutik kapw en rahnwet, se pil ehu wiahte kaping pwehki komwi kelehpw me konehng en kapikapinga. Nin duwen Pwuhk Sarawi e mahsanih me mehkoaros me ahneki en kak en mour en kapinga mwaromwi. Maing Koht kalahngan, se pwukada mwaromwi ni soutik kapw en rahnwet nin duwen at wehwehki me iei komwi wia at Koht, at Kaun nan mehkoarusie, nin duwen omwi wia Koht en koht akan, Nanmwarki en kaun akan, Nanmwarki nanmwarki kan oh Kaun en kaun akan. Sahm, kalahngan en komwi ni soutik kapw en rahnwet, se ahneki ansou mwahu wet pil ehu pwukada mwaromwi, kapikapinga mwaromwi nan mehkoarusie. Pwehki se likih, se koapworopworki me iei Ngehnomwi Sarawi me pahn ketin kaweid, kahluwa emenemen kiht koarusie. Sahm, ni soutik kapw en rahnwet, I pohnese me sohte ngehi mehkot. Ahpw soahng koaros me pahn pweida, nin duwen ahi wiahte dipwisou en doadoahk, doadoahngki dipwisou wet pwehn kak en kapwaiada kupwuromwi ni soutik en rahnwet, Maing Sahm. Maing Koht kalahngan, mahsen me se pil pahn ehukipene ni soutik kapw en rahnwet, se pil pekihte sapwellimomwi Ngehn Sarawi en ketin kaweid oh koasoanehdi nan ehuehu mour koarusie me pil pahn rong, me pil pahn kilang. Koarusie me pil pahn douda mwurin met pwe ren pil iang kilang, pil pekihte sapwellimomwi Ngehn Sarawi en koasoanehdi mahsen wet nan ehuehu mour pwukat koarusie. Maing Koht kalahngan, pweida koaros, lingan koarusie, se kamehlele me iei komwi kelehpw me konehng en sansalkihla. Soangen doadoahk en imwintihti koaros me pahn song en kohdo pwehn pelian de kerempwa at ehu ong komwi, Maing Koht kalahngan. Se doadoahngki mwaren Krais oh se pelian, se irehdi, se kauwehla ni mwaren Sises Krais. Sahm, pweida koaros, lingan koaros iei sapwellimomwi, se likihong komwi mehkoarusie. Amen. Eri kalahngan en Kauno Koht, mehlel ni soutik kapw en rahnwet, ahneki ansou mwahu wet pwe I en kak en patehng mehlel mour koarusie me pil pahn ehupene nan kuloak wet, pwe I en kak en wia ahi kaping ong Samatail Koht. Mehlel ni soutik kapw en rahnwet, e wia ni soutik ehu me kapai. Mehlel ong komwi oh ngehi, kitail koarusie me momour pil konehdi nan kuloak duwehte met. Eri, I kamehlele me mahsen kan koarusie me kitail ehukipene sang rahn teio pil kohdohr, kohdohr leledo ni soutik kapw en rahnwet, e wia mahsen en encourage, mahsen en kakehlaka omwi mour oh ahi mour nan seiloak en mour wet, pwe atail mour en kak en wie kohkohla mwowe, kitail anahne sapwellimen Kauno Koht mahsen. Pwehki ihte me kitail pahn kak en kehlailki, ihte me kitail pahn kak en keirkihda, nin duwen Pwuhk Sarawi e kasalehiong kitail nan Keieun Piter, me kitail en kak en keirda, kitail en rasehngala seri kan me kin nimnim pil en dihdi. A ong kitail souleng mehlel rahnwet, kitail, ih me kitail anahne, I kamehlele me kitail en kak en aleale mahsen en Koht pwehki ihte me pahn kak en kakehlaka de kakeirada emenemen kitail koarusie nan atail momour. Eri I kamehlele me kitail koarusie, aramas me mihmi pohn sampah wet, kitail wia sapwellimen Kauno Koht pilipil. Kitail wia sapwellimen Kauno Koht kepikipik. A ni soutik kapw en rahnwet, I men pil ehute kapwurehiong kitail koarusie me pil ehupene, me pil rongorong, de me pil kilikilang, sohte lipilipil ia wasa ke mihmi ie. I pahn pil ehute kapwurehiong kitail koarusie me kitail koaros kitail wia sapwellimen Kauno Koht kepikipik kei, kepikipik pohn sampah wet. Ahpw dahme keieu kesempwal, pwehki kitail koarusie wia sapwellimen Kauno Koht kepikipik, ahpw kaidehn kitail koarusie wialahr towe mehlel en peneinei en Koht. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail mehlel nan keieun, nan pwuken Sohn irelaud 1, iretikitik 12, me kaidehkin koarusie, ahpw irail kante me kasamwohier Krais Sises nan arail mour, irail me wiahla towe mehlel en peneinei en Koht. Eri, kitail aramas, kitail kak medemedewe me pwehki atail wia kepikipik en Kauno Koht, a kitail wialahr uhdahn sapwellimen Kauno Koht. Ahpw ma I saik mweidehng Krais ahi mour, me wehwehki I saik wiahla towe mehlel de I saik wiahla towe, I saik towehda peneinei en Kauno Koht. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan pwuken Seremaia 1:5 dene mwohn atail saik ipwidi, Kauno Koht pil kitaildahr, Kauno Koht katohrei kitaillahr. Pwehki mie sapwellimen Kauno Koht pilahn ong atail mour. Eri dahme keieu kesempwal, pwehki Kauno Koht e pil kitailda, katohrei kitailla. A ih me keieu kesempwal, pwehki atail pilipil da mwohn atail saik ipwidi, a Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, mehlel nan pwuken Melkahka, e kasalehiong kitail nan pwuken Melkahka, mehlel me ni ansou me kitail aramas ipwidi, kitail ipwidiong, sang rahn me kitail ipwidi, kitail ipwidi pahn manaman en dihp. Eri, itarite atail pilipil da mwohn atail saik ipwidi, ni ansou me kitail mihmihte nan kapehde inatail, Kauno Koht pil kitaidahr, katohrei kitailehr pwehki mie sapwellime pilahn ong atail mour. Ahpw sang rahn me kitail ipwidi, kitail ipwidiong sampah wet, kitail ipwidi pahn manaman en dihp. Pwehki dah? Pwehki sapeik en tepin kepikipik en aramas. Me elehieng kitail koarusie atail ipwidiong, sang rahn me kitail ipwidi, kohdo kitail ipwidiong pahn manaman en dihp. Eri dahme keieu kesempwal, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan keieun Sohn 1:9, me pwehki atail ipwidier pahn manaman en dihp, a kaidehkin koarusie wialahr towe mehlel en peneinei en Koht. Ahpw irail kan me pilada ren mweidehng Krais arail mour, irail kan me pilada ren kihong Kauno Koht unsek en arail mour, pilada ren momouriong Kauno Koht, iei irail me wiahier kak en wia towe mehlel en peneinei en Kauno Koht. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan keriaun Korint irelaud 5 iretikitik 17, me ni ansou me kitail wiahla sapwellimen Krais, mehn mahso sohrala, me wehwehki me ni ansou me kitail mweidehng Krais atail mour, a sang nan dihp me kitail ipwidiong nin tapio ni ansou me kitail ipwidio, dihp me kitail ipwidiong loaleo, ih me wia mehn mahso me sohralahr. Eri mehn mahso pahn sohrala pwe me kapw en kak uhd weliandi, e sansalehiong kitail me pwehki atail wia keieun kak mweidehng Krais atail mour, a dihp me kitail ipwidiong loaleo, ih me sohrala. Ih me kapw uhd weliandi me wehwehki atail mweidehng Krais atail mour, kitail ahnekier mour kapw. Pwehki mehn mahso sohrala me kapw uhd weliandi. A pak tohto kitail aramas nan atail madamadau, kitail kak en medemedewe me I men ahneki soahng, I men ahneki mehkot kapw. I kamehlele me mihmi nan momour en aramas de nan madamadau en aramas, me ih me aramas keieu perenki, ih me aramas keieu men ahneki dahme kapw. Ansou me mehkot kapw kin kohda, I anahne iang tenge pwe I en kak en iang ahneki, I en kak en medemedewe me, oh, I iang ahnekihdi mehkot kapw wet. A pak tohto, I kak pwangahki ahneki mour me kapw rehn Krais Sises. I kak pwangahkihda momourki mour kapw sang rehn Krais Sises. Ahpw nan poahsoanpen mehkot koarusie, nan poahsoanpen soahng koarusie, I kamehlele me pwe I en kak en ahneki mehkot kapw rahn koarusie, pwehki I kamehlele me ni ansou me kitail mweidehng Krais atail mour, ni ansou me kitail kohdohng Kauno Koht, kihong unsek en atail mour, a atail mour wiahla mehkot kapw mwohn silangin Kauno Koht. Atail mour kapwalahr mwohn Krais Sises. Eri, Pwuhk Sarawi pil doula kasalehiong kitail mehlel nan pwuken Melkahka 51 dene, Maing Koht, komw ketin wiahiong ie ehu mohngiong kapw. Pwehki ni ansou me kitail aramas ipwidiong pahn manaman en dihp, ihte me kitail anahne. Kitail anahne mohngiong kapw ehu me sang rehn Kauno Koht, oh ngehn kapw ehu me wehwehki me iei Ngehn Sarawi, me pahn kak en kaukaweid kitail, apwahpwalih kitail nan rahn koarusie, me pahn kak kaukaweid kitail. Ahpw I kamehlele me kitail pahn kak en esehte de wehwehki kaweid de kaweidpen Ngehn Sarawi kan sangete ni ansou me mie atail ehu de atail timing nan mahsen en Kauno Koht. Pwehki I kamehlele me Ngehn Sarawi pahn kaweid uhk, Ngehn Sarawi pahn kaweid, kasalehiong kitail soahng kan, soahng kan, a pahn sang nan dahme mahsen en Koht mahsanih. Eri riei kompoakepahi, ni soutik kapw en rahnwet, I kamehlele me e kesempwalehng kitail souleng nan momour de kitail aramas koarusie. Pwehki I kamehlele me momour en kitail aramas, e kak mihlahr udahn mihmi nan atail madamadau me pwehki atail wia kepikipik en Kauno Koht, a udahn wialahr serien Kauno Koht. Ahpw I men pil ehu katamankin kitail mehlel me sang rahn me kitail pilada kitail mweidehng Krais atail mour, kitail ipwidiong nan wehin Koht, me wehwehki kitail wiahla serien Kauno Koht, kitail wiahla towe mehlel en peneinei en Koht. Itarite Pwuhk Sarawi e kasakasalehiong kitail me mwohn atail saik ipwidi, Kauno Koht pil kitaidahr, Kauno Koht katohrei kitailehr. Pwehki mie sapwellimen Kauno Koht pilahn de kitail en wia soukohpen wehi teikan. A ia duwen ma I sohte mweidehng Krais ahi mour? Ia duwen ma I sohte mweidada ahi mour en wia dipwisoun doadoahk en Kauno Koht? Ia mwomwen ahi pahn kak en wia soukohp? Eri pwehki atail pilada, I kamehlele me kitail pilada kitail mweidehngehr Krais atail mour, kitail pilada kitail wia kak keieu. Pwehki ih kak me keieu kesempwal nan atail ipwidiong sampah wet, kitail en kak en mweidehng Krais atail mour. Pwe kitail en kak en wehwehki ia kahrepen ahi ipwidiong sampah wet. Ei, eri, I kamehlele me sang rahn me kitail piladahr, ma aio de pil rahnwet, kitail pilada kitail mweidehng Krais atail mour, a atail mour wialahr mehkot kapw mwohn silangin Koht. Me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me nanleng pokon kin perenkihda. Eri dahme keieu kesempwalehng kitail mehlel nan atail momour, pwehki sang ni rahn me kitail mweidehng Krais atail mour, ih me keieu kesempwal en kitail en kak en pilada en mie ata ehu taimeng nan sapwellimen Kauno Koht mahsen. Pwe ihte me pahn kakeiruhkada de kakeiriehda de ih me pahn kak en kakehlaka kita nan ata seiseiloak nan momour wet. Eri riei kompoakepahi, ni soutik kapw en rahnwet mehn kakehlakahkin kitail koarusie. Sohte lipilipil iahd ma ke mweidehng Krais ahmw mour, ia uwen werei, de ma ke pil apwtehn ipwidi nan wehin Koht rahnwet, de aio, de minit depe samwalahro. Ahpw dahme keieu kesempwal, I men katamankin kitail koarusie me mahsen en Koht kelehpw me pahn kak en kakeir kitailda. Mahsen en Koht me pahn kak en kolokol kita, apwahpwalih kita, kihong kita popohl, nsenamwahu nan soahng koarusie. Eri riei kompoakepahi, I kamehlele me mahsen kan de lesen kan me kitail pil ehukipene sangehr rahn teikan kohkohdo, kohkohdo, leledo pil nimenseng de aio. I kamehlele me e wia soangen, e wia mahsen kei me pahn kak en audeh kita de me pahn kak en kaweidkin kita dahme kita pahn wia nan seiloak en mour wet. I kamehlele me kitail koarusie, ma kita sohte pahn pilada kita en ale mahsen en Koht, kita en kak en rong mahsen en Koht, kita en pein wadek mahsen en Koht, a I pahn kak en mengei en salongasang. I pahn kak en sangatkihda, I pahn kak en pwangahkihda. Ahpw dahme keieu kesempwal ong kitail pwehki Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me ni ansou me kita wiahla aramas kapw kei, a pahn wia mehkot ieu me pahn kak en, ahpw kolokol kita, kita pahn kak en momourki, kita pahn kak en seiseiloak kohwei nan seiloak en mour wet, nin duwen ata pereperenki mehkot kapw nan ata mour. Pwehki I kamehlele me ih keieun kahk ong kitail aramas. Eri ipwidi nan sapwellimen Kauno Koht wehi, dahme keieu kesempwal pwehki kita anahne, kita en kak en ale mohngiong ehu me pein kasalehiong kitail nan pwuken Melkahka 51, me mohngiong wet iei me pahn kihong kita mohngiong kapw wet, iei mohngiong ehu me pahn kak en peikiong ih. Me wehwehki me ni ansou me kita rong sapwellimen Kauno Koht mahsen, ansou me kita kakehr peikiong Kauno Koht, ansou me kita mweidehng ata mour, kita tepda peikiong mahsen en Koht, a I kamehlele me e sang ni ansou me piladahn kihong kita mohngiong kapw wet. Pwehki dene mohngiong kapw me I pahn kihong uhk, iei mohngiong ehu me pahn kak en peikiong ie. Mohngiong ehu me pahn kak en kapwaiada ei mahsen. Eri dahme keieu kesempwal pwehki I kamehlele me kaidehkin mahsen te me I pahn wie wadwadek, ahpw mahsen koarusie me I pahn kak en rong. Me wehwehki me I sohte anahne lipilipilki soangen aramas da me I pahn kak en rongasang sapwellimen Kauno Koht mahsen. Ahpw dahme keieu kesempwal, ni ansou me aramas emen koasoia mahsen en Koht, aramas emen pousehla mahsen en Koht, a dahme pahn keieu kesempwal ong ie, I en kak en rong, ngehi kak en alehda dahme mahsen en Koht mahsanih. Eri I kamehlele me sohte lipilipil ia wasa ke mie nan kuloak duwehte met, ia wasa ke mihmi ie, sohte lipilipil dahme ke pil kin sohpai, ahpw I men pil katamankin kitail koarusie me mahsen en Koht kelehpw me pahn kak en sewese uhk, pwe ke en kak en kehlail, ke en kak en powehdi, pwehki nin duwen ata wia keieun kahk mweidehng Krais ata mour. A I kamehlele me ni ansou me kita wia kahk wet mweidehng Krais ata mour, a kita wialahr aramas en powehdi kei, kita wialahr aramas en powe, kaidehkin aramas en pah. Me wehwehki me nan soahng koarusie me ke pahn kak en kohdiluh nan ahmw momour, ke pahn kak en sohsohpai pil nan ahmw momour, nan ahmw seiseiloak, Kauno Koht me pahn ketin peikin uhk. Pwehki Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Second Chronicle 7:14. E kasalehiong kitail me Kauno Koht me pahn peikin kitail nan atail, nan soahng kan koarusie me kita pahn sohpai. Eri dahme keieu kesempwal nan keieun kahk me ke pahn wia, a Pwuhk Sarawi inoukihong kitail nan Chronicle me Kauno Koht pahn peikin kita. Eri I kamehlele me ih kaperenpen nan ata seiseiloak, nan ata pilada kita en idawehn Krais Sises. Pwehki ni ansou me kita momourki mour kapw, a uhdahn kaunpen ata momour me pahn uhd peikin kita nan ata seiseiloak. I kamehlele me ni ansou me kita saikinte kohdohng Krais Sises, mehkot pahn wiawiong kita, ih me kita keieu anahne, ih me kita kasik kita en kak en pelian, kita en kak en pein doadoahngki pein ata kak, kita en pelian, kita en kak en dupwukehng dahme wiawi. Ahpw ni ansou me kita mweidehng Krais ata mour, a I kamehlele me sohte lipilipil ma ke pil sohpai kisin kahpwal kis me sang rehn lahpw teio, rehn riomw lahpw teio, a I kamehlele me Kauno Koht me pahn kak en uhd apwalih. Kauno Koht me pahn uhd sewese uhk. Kaidehkin ata pwukoa, kita en uhd, kita en kolahng, kita en kak en dupwuk. Ahpw ih me keieu kesempwal, kita en likihong Kauno Koht. Eri riei kompoakepahi, ni soutik kapw en rahnwet, I kamehlele me ihte me keieu kesempwal ong ata mour. Ni ansou me kita pilada kita en mweidehng Krais ata mour, kita en kak en mihmihdi, kita en kak en ideidawehn, kita en kak en kamkamehlele. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me ni ansou me kita piladahr kita en pil poadohng Krais Sises, a uhdahn kita en kak kapwarehda wah. Eri I kamehlele me nan ata momouriong Krais Sises, ni ansou me kita wia kahk wet, a uhdahn e pahn kak en mehkot kapw kitail pahn pil kin kak en pil pwurpwuriamwei, e pahn kak pwurpwurda sang nan atail mour. Pwehki wahn dahme, ni ansou me kitail patehng, a pahn kin mie wahn dahme kitail wiewia. Eri dahme keieu kesempwal ong kitail, pwehki ni ansou me kitail patehng Krais, kitail pilada kitail mweidohng ih atail mour, kitail patehng ih, a uhdahn pahn mie wah. Ni ansowohte kitail pil pahn, kitail mihmi pahn pereper, de kitail mihmi pahn silasil. Ni ansou me kitail mweidohng Krais atail mour, a uhdahn Kauno Koht silei kitail nan kak koarusie me kitail pahn wia. Sohte lipilipil, ma kitail pil pahn lel kahpwal ni ansou me kitail piladahr kitail mweidohng Krais atail mour, ni ansou me kitail kohdohngehr Krais, kitail mweidohng Krais atail mour, a uhdahn Kauno Koht pahn silesilei kitail. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan pwuken Ipru 5, me e sohte pahn mweisang kitail, e sohte pahn likidmeliehkitailla. A pak tohto, ni ansou me kitail mweidohng Krais atail mour, I kak mweidohng Krais ahi mour rahnwet, a lakapw I pil piladahr, I pil men pil ehu pwurasang. Riei kompoakepahi, Kauno Koht sohte mweisang uhk, de Kauno Koht sohte men mweisang kitail. A pak tohto, I pahn sohpeiste mehkot, a I piladahr I en sohpeisang Krais Sises. A I manokehla me Krais inoukihong kitail, a pahn peikin kitail, a pahn mahwenkin kitail nan seiloak en mour wet. Eri ni keieun kak me kitail wia nan seiloak en mour wet, I kamehlele me ih me keieun kesempwal. Eri kapinga Koht pwehki I kamehlele me soahng kan koarusie me kitail rongorong kohkohdo, kohkohdo leledo ni soutik kapw en rahnwet, I kamehlele me ni omw wia keieun kak wet, a uhdahn I kamehlele me Kauno Koht me pahn wia keriaun kak. Ihte me keieu kesempwal keieun kak kitail en wia. Eri I kamehlele me pwehki ni ansou me kitail ipwidi, mehn mahso sohrala sang rahn me kitail pilada kitail mweidohng Krais atail mour. Kaidehkin pwehki ahi wia kepikipik en Koht, a I ipwidi, I ipwidihte ngehi mihmier nan wehin Koht. A dahme keieun kesempwal pwehki ni ansou me I ipwidi, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan pwuken Melkahka me ni ansou me kitail ipwidi, kitail ipwidien pahn manaman en dihp. Sang rahn me kitail ipwidi kohdo, kitail ipwidien pahn manaman en dihp. Ihte me I pahn, ih me kitail pahn mweikisang pahn manaman en dihp, kitail pitikisang pahn manaman en dihp. Ni ansou me kitail pilada kitail mweidohng Krais atail mour, pwehki Krais kelehpw me pahn kak en kihsang kitail pahn liduwen dihp. Eri I kamehlele me I ipwidi pahn manaman en dihp, lidiliduwi dihp sang rahn me I ipwidi. Ahpw lel rahn me I pilada I en mweidohng Krais ahi mour, ih rahn me I saledeksang pahn manaman en dihp wet. Eri riei kompoakepahi, sohte lipilipil soahng da me ke pil kin sohpai. Ahpw kamehlele me rahn me ke mweidohng Krais ahmw mour, ih rahn me ke pitsang pahn kaliduwen dihp. Eri dahme keieu kesempwal, I kamehlele me I sohte men liduwih dihp. Ahpw pak tohto I kak, nda me, pak tohto I kin pil pwururda, I kak wia. Ahpw kitail sohte men liduwih. A dahme kesempwal ong kitail pwehki Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me ni ansou me kitail mweidohng Krais atail mour, a e kihong kitail mohngiong kapw ehu oh ngehn kapw ehu. Oh ni ansou e kihong kitail kadeikpen loalatail me pahn kak en kasalehiong kitail dahme konehng kitail en wia. Dahme pahn kaukaweid kitail rahn koarusie. Pwehki ihte me kesempwal ong kitail nan soahng koarusie me kitail, ni ansou me kitail pilada kitail wia kak en seiloak wet, kitail anahne sounkaweid. A Krais mahsanih ma I sohte pahn kohkohla, a Ngehn Sarawi sohte pahn kohdo. Eri e konehng Krais en kohkohla pwehn kak en kadarodo Ngehn Sarawi me pahn sewesewese komwi de sewese ie rahn koarusie, pwehn katamankin kitail me mehn mahso sohralahr oh me kapw uhd weliandi. Eri riei kompoakepahi, ni soutik kapw en rahnwet, I kamehlele me e inenen kesempwal ong kitail koarusie, sohte lipilipil dahme ke kin rongorong, mahsen kan me ke pil kin rongorong, ihs me pil kin koasoia mahsen en Koht. Ke dehr kedirepwki soangen sais en aramas da me wie koasokoasoia, ahpw men katamankin kitail koarusie me dahme keieu kesempwal, mahsen me wie kepwilipwilih me keieu kesempwal. Pwe I en kak en alehdi, I en kak en rong, ngehi peikiong, a I anahne kesempwalki mahsen en Koht. Eri riei kompoakepahi, sohte lipilipil ia wasa ke mih ie, sohte lipilipil soahng dahme ke pil kin sohpai, a Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Keieun Korint me Kauno Koht kin ketikihda kehlail ehu de kehl pwe kitail en kak en dadaur atail pwoson lao kitail pitsang nan soahng kan me kitail kin sohpai. Pwehki Kauno Koht sohte pahn mweidohng ni ansou me kitail mweidohng ih atail mour, a Kauno Koht sohte pahn mweidohng kitail, kitail en kelekelehpw. Kitail en pein doadoahngki pein atail koahiek, pein atail kak. Ahpw ni ansou me kitail mweidohng Krais atail mour, ni ansou me kitail wia, kitail wiahda seiloak wet, Kauno Koht uhdahn e inoukihong komwi de inoukihong ie me e sohte pahn mweisang kitail. Me wehwehki me nan wasa koarusie, nan time koarusie, nan soahng koarusie, Kauno Koht uhdahn pahn ieiang kitail. Ni ansou me kita sohpai kahpwal, Kauno Koht ieiang kita. Ni ansou me kita peren, Kauno Koht ieiang kita. Ansou me kita nsenamwahu, e pil ieiang kita. Eri dahme keieu kesempwal? Pwehki ni ansou me kita sohpai soahng pwukat koarusie, Kauno Koht sohte pahn mweisang kita. Ahpw ahi madamadau me kak salongasang Kauno Koht nan ansou me I sohpai soahng pwukat. Eri riei kompoakepahi, I men pil katamankin kitail koarusie ni soutik kapw en rahnwet, me nan seiloak me ke tapiadahr ken wiewia nan seiloak wet, Kauno Koht sohte pahn mweidohng komwi komwi en kelekelehpw. Ahpw uhdahn e pahn mweidada me nan kak koaros me ke pahn wia, e sohte pahn mweisang komwi. E sohte ale kidimeliei-komwihla. Pwehki me mahsanih me e pahn ieiang kitail ansou koarusie. Eri ma ke pil lel kahpwal, ke pil lel soangosoangen ngihl, sinieng koaros, sohte lipilipil me pahn kohdo me ke pahn leisang. Likih Kauno Koht, koapworopworki Kauno Koht, pwehki ih me pahn wia mehkot. Ke dehr men doadoahngki pein ahmw kak, ke dehr men doadoahngki pein ahmw koahiek. Ei, I kamehlele me kita kak medemedewe mie ata koahiek, mie ata kehl. Ahpw ma kita pahn doadoahngki pwe nan seiloak wet likin ata likih Kauno Koht, a I kamehlele me kita pahn pwangahkihda. Pwehki Kauno Koht kihong kita koahiek, kihong kita kehl, pwe kita en kak en doadoahngki, pwe kita en kak kelinganahkihla. Kita en kak en kasalehda ihs Koht menet nan ata momour. Eri mweidehng ih en lead, en kaweid seiloak wet nan kak koarusie me ke pahn wia. Sang ni ansou me ke pilada ken mweidehng Krais ahmw mour, pilada ken wia kak en idawehn Krais, ken peikiong Krais Sises, mweidehng nan kak koarusie me ke pahn wia, Ngehnen Kauno Koht en kaukaweid. Wasa koarusie me ke pahn kohla ie, Kauno Koht en kaukaweid. Pak tohto, nan ansou me, nan ahi momouriong Krais Sises, I kin peki Ngehnen, I kin peki Kauno Koht en kaweid ie. Ni ansou me I pahn kohwei, kohwei oh Kauno kasalehiong me I en wia met, ma I sohte wia ngehi lel nan mehkot, I kin kak pil kapwurehla ahi madamadau. Ngehi nda, oh, pwehki Kauno Koht kasalehiong I en wia met, a I sohte wia, I kahrepen ahi lel nan mehwet. Me wehwehki me Ngehnen Koht uhdahn pahn kaweid uhk de kaweid ie nan ansou koarusie. Ahpw ekei pak I kin kak en peikiong, ekei pak I kin kak pil sapeikiong. Pwehki dah? Sang ni pein ahi pilipil. Eri riei kompoakepahi, I kamehlele me ih me keieu kesempwal. Ni ansou me ke wia kak en seiloak wet, ihte me keieu kesempwal. Kita en kak en likih, kita en kak en koapworopworki, kita en mweidehng ih en wia kaunpen seiloak wet, pwe en kak en kaukaweid kita nan kak koarusie. Eri ma Kauno Koht mahsanih me e pahn ieiang kita, sohte pahn mweisang kita. Ahi me keieu kesempwal nan rahn koarusie, nan soahng koarusie me kita pil pahn sohpai, soahng koarusie me kita pil pahn pil, wasa koarusie me kita pahn kohla ie, kita anahne likih. Ni ansou me kita sokolo nan seiloak en mour wet, I kamehlele me ih me keieu kesempwal kita en katengehdi ata koapworopwor nan limen Kauno Koht. Pwuhk Sarawi kasalehiong kita nan pwuken Ipru 6:19 me kita en pwil ata angke de kita en katengteng nan limen Koht de nan mwoahl sarawio. Pwehki sohte lipilipil soangen sinieng da me pahn kohdo ipir uhk, lel uhk nan ahmw seiloak, nan kak me ke pilada ken wia nan ahmw momour. Sohte lipilipil soahng da me ke pahn sohpai, Kauno Koht sohte pahn kadarkomwihla. Riei kompoakepahi, katengehdi ahmw koapworopwor nan limen Kauno Koht. Pilada nan seiloak wet me ke pahn likih Kauno Koht, koapworopworki Kauno Koht. I kamehlele me ma ke sokolo nan seiloak en mour wet, ke koasoanehdi me sohte mehkot pahn kapwureiuk, uhdahn ke pahn kak loalopwoat. Ke pahn likih Kauno Koht, uhdahn sohte mehkot pahn wekidala. Eri sohte lipilipil soahng koarusie me ke pahn nan seiseiloak, nan seiloak en mour wet, Kauno Koht likih komwi. Kauno Koht likih me uhdahn ke kakehng soahng koarusie. Pak tohto ata madamadau kak en kopwurupwur. Pak tohto ata madamadau kak en kilengdiong kita me kita sohte kak powehdi, kita sohte kak wia met. Pwehki dah? Ata madamadau, kita solahr medewe dahme Kauno Koht mahsanih kita en wia. Ahpw ih me keieu kesempwal. Likih Kauno Koht, koapworopworki Kauno Koht, pwehki e sohte pahn mweisang komwi, e sohte pahn mweisang ie. Mweidehng Kauno Koht en wiewia mehkot kapw nan ahmw mour rahn koarusie. Pwehki e mahsanih me mehn mahso sohrala me kapw me uhd weliandi. A uhdahn me wehwehki me A pahn wiewia mehkot kapw nan atail mour, rahn koarusie a pahn kak wiewia mehkot kapw nan atail mour. Kitail pahn alealehsang Kauno Koht mehkot kapw erein. Eri riei kompoakepahi, sohte lipilipil ihs komw me kilkilang ien soutik kapw en rahnwet. I men pil kapwurehiong me mwohn atail saik ipwidi, Kauno Koht pil kitailda, Kauno Koht katohrei kitailla. Pwe kitail wia soukohp ong wehi teikan de ehuehu wehi kan. Nan Sohn 1:12 e pil doula mahsanih, me mahsanih, eri soh, ekei me kasamwohier, me wehwehki me ekei me kasamwohier iei irail me wiahla towe mehlel en peneinei en Kauno Koht. Eri ih me keieu kesempwal pwehki mwohn atail saik ipwidi, Kauno Koht pil kitailda, katohrei kitailla pwe kitail wia soukohp. Ahpw kitail pilipilda, kitail katohrohrla, oh a pahn wiawi dahme Kauno Koht koasoanehdi ong atail mour me katohrei kitailla sang ni ansou me kitail pilada kitail wiahla towe mehlel en peneinei en Kauno Koht. Nan keriaun Korint 5:17 pil doula mahsanih me mehn mahso sohrala me kapw uhd weliandi sang ni ansou me kitail pilada kitail mweidehng Krais atail mour. Mehn mahso sohrala me kapw uhd weliandi. Aramas kak koasoia me ihte ngehi met, de ihte komwi men. Ahpw mwohn silangin Koht, sang rahn me kitail pilada kitail mweidehng atail mour, sang rahn me kitail pilada kitail towehla peneinei en Koht, kitail wiahla aramas kapw mwohn silangin Koht me nanleng pokon kin wie pereperenki, kapkapingki. Melkahka 51:10 e pil doula mahsanih me pahn kihong kitail mohngiong kapw, a pahn kihong kitail ngehn kapw ehu, pwehn kak en kaukaweid, apwahpwalih kitail, kolokolehng kitail, atail kanengamah, atail loalopwoat, atail limpoak, pil pahn kohkohlahte nan seiloak en mour wet. Wehwehki me sohte lipilipil soahng koarusie me kitail pahn lel, soahng koarusie me pahn wiawi, me kitail pahn kilang, e sohte pahn wekidala atail seiloak. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me ni ansou me wereng koasoi seiloak kohla nan werengen lehu, kapinga Koht pwehki re sohpai sinieng, ilok. Irail soangen doadoahk pein arail koahiek pwehki I kamehlele me irail wia pil sounlaid kei de souset kei. Ahpw soahng me I pil kapingkihong Kauno Koht pwehki ni ansou me re soangen doadoahk pein arail kak me kasalehiong kitail me arail koahiek kin nan arail wia sounlaid kei, e sohte kak en doare irail ni ansou me re mihmi nan werengen lehu. Ahpw kapinga Koht pwehki ni ansou me re sohsohpai soahng wet, a re kak en pilada ren pil ehu likwerih Sises. Me wehwehki me sohte lipilipil, itarte ma re pil koahiek ong arail mih wereilahr arail pil kin wie lalaid. Ahpw me wehwehki me pein atail koahiek e sohte kak en lead kitail de kaweid kitail nan seiloak en mour wet. Ahpw kitail anahne likwerih Krais Sises rahn koarusie. Kitail anahne likwerih Krais pwe ihte me pahn sewesei kitail, ihte me pahn kaweid kitail. Eri seiloak en mour wet, I kamehlele me e tepier oh kohkohla mwowe oh saik lel imwi. Eri ih me keieu kesempwal pwehki ni ansou me kitail sokoloh nan seiloak en mour wet, ke dehr pwangahkihda, sohte lipilipil dahme ke sohpai. I pahn ndahte koasoia, sohte lipilipil dahme ke sohpai. Ke dehr uhdi loale, ke dehr pweieksang. Mwekimwekid kohla mwowe, ke pahn dowiesang loale. Ma ke pahn pwurasang, ke pahn pwurodo, ke pahn pil ehu sohpai. Ma ke pahn uhdi, ke pahn mihmihte loale. A ma ke pahn kisikisik mwekid kohla mwowe, ke pahn dowisang loale, ke pahn daulih. Eri riei kompoakepahi, dahme keieu kesempwal ong kitail koarusie soutik kapw en rahnwet, ni ansou me kitail wia kahk en seiloak wet, likih Kauno Koht, koapworopworki Kauno Koht, a uhdahn e pahn sewesei uhk. Atail koahiek, kapinga Koht pwehki koahiek koaros e sang rehn Kauno Koht. Ahpw kitail anahne doadoahngki koahiek pwukat, likihieng ih, koapworopworki ih, a uhdahn e pahn kaukaweid kitail ansou koarusie. Eri ih mahsen me I men patikihong mehlel kitail koarusie ni soutik kapw en rahnwet. Koht me kalahngan en ketin koasoanehdi mahsen wet nan ehuehu mohngiong koarusie ni soutik kapw en rahnwet, oh I pahn kohkohlahte. Mwaren Sises Krais, Amen. Eri, kitail ehupene oh kapakap. Kitail kapakap pwehki mahsen me kitail pil rongorong, me kitail ehukipene soutik kapw en rahnwet pwehki e koasokoasoia me mwohn atail saik ipwidi, Krais pil kitadahr oh kaidehkin pwehki atail wia kepikipik en Koht, a kitail koaros wialahr towe mehlel en peneinei en Koht. Ei, kitail koaros kak wialahr towe, kitail koaros kak wiala towe, kitail kak wiala peneinei en Koht ma kitail koaros mweidohng Krais atail mour. Eri, pwehki atail wia kepikipik en Koht kei, a dene koaros me pilada ren mweidohng Krais arail mour, irail te me pahn wia towe mehlel peneinei en Koht. Oh Kauno Koht pahn ketikihong kitail mohngiong kapw, ngehn kapw. Oh Kauno Koht sohte pahn mweisang kitail, a pahn ieiang kitail, a pahn kaukaweid kitail koarusie. Eri, kitail ehupene oh kapakap. A ma kitail pil kopkop, kitail kupwur madamadauki pwehki kitail medemedewe me pwehki atail mweidohng Krais atail mour, kaidehk pwehki atail wia kepikipik en Koht kei, kitail medemedewe me kitail wialahr towe mehlel en peneinei en Koht, a I men pil ehute kapwurehng soutik kapw en rahnwet me kitail pahn wia towe mehlel en peneinei en Koht sang ni atail pilada kitail mweidohng Krais atail mour. A I ansou me kitail wia kak wet sokolo nan peneinei en Koht. Eri a ma kitail peikasalki ma mehlel, ma I wialahr peneinei en Koht de saik, a I men pil kapwurehiong mweidohng Krais, a udahn I pahn sokolo nan peneinei en Koht. Eri, kitail ehupene oh kapakap. Ma kitail ahneki peikasal, a I men lead kitail nan kapakap wet. Kitail koaros kapakap. Koht kalahngan, Koht limpoak. Soutik kapw en rahnwet, I kapingki, I kalahngankihong komwi sapwellimomwi mahsen me kaskasalehiong ie me I pahn wia sapwellime, I pahn towehda omwi peneinei, de I pahn wiahla tohn nan omwi wehi sang ni ei pahn mweidohng komwi ei mour. Maing Koht, ni soutik kapw en rahnwet, I wadohng komwi ei mour, ritingadahng komwi ei mohngiong, oh peki komwi en ketilong, wiahla ei Kaun oh ei Sounkomour. Insenei kan solahr pahn wia kaunpen ei mour. Mehn mahso sohralahr, oh I piladahr me kapw me pahn uhd weliandi. I mweidohng komwi, komwi en ketilong nan ei mour, wiahla ei Kaun oh ei Sounkomour sang met oh pil pahn kohkohlahte. Ni mwaren Sises Krais, amen. Kalahngan en kupwur koarusie ni soutik kapw en rahnwet. Koht en ketin kapaiada mour koarusie, mehlel me rongorong de me kilikilang ni soutik kapw en rahnwet video wet. Kalahngan.